But goddamn, you got me in love again. To kick off 2021, I want to share something positive, and Dua Lipa's Love Again is a perfect song for that. ってことで、今回は Dua Lipa の Love Again、その中でよく出てくる God Damn の意味と使い方をみんなとシェアしたいと思います。この歌、実は私、Tiny Desk Concert で聞くまで全く知らなかったんですが、聞いた瞬間に I fell in love。大好きになっちゃいました。とにかく、この曲に込められた彼女のメッセージをまずは聞いてみましょう。This next song that we're going to be performing for you is a song that I really love. It's one of my favorite on the records. And、it's really about manifesting good things into your life when、things aren't quite going your way. This is Love Again. This is like a special version, so I hope you guys enjoy it.まずはこのメッセージから英会話のポイント5つをみんなとシェアします。最初が That、 これ英文を長くするために欠かせません。 This next song that we're gonna be performing for you is a song that I really love。 ここで That 2回使われてますよね。 This next song また A song をそれぞれ就職っていうとちょっと硬い意味なんですが、とにかくその直前の単語、例えば This next song また A song に情報を足しています。 This next song 次の歌っていうのはどんな歌なのかっていうと That we're gonna be performing for you。 We're gonna be performing っていうのはわさわさ感がいっぱいです。とにかく今から私たちが歌うのは This next song、 この歌は、これが主語です。This next song is a song that I really love. I really love. そんな歌なんだ。例えば、That sweater I'm gonna wear to the party is my favorite. That sweater. そのセーターっていうのはどんなものかっていうと、That I'm gonna wear to the party. パーティーに着ていくそのセーターっていうのは is my favorite.私のお気に入り。 The song I'm listening to is my favorite。 私が今聴いているこの音楽は私の favorite。 The book that I'm reading is my favorite。 今私が読んでいるこの本は私のお気に入り。ここで that 省略しても OK です。意味変わりません。 It's really about manifesting good things in your life。 この it はもちろんThis song です。Manifesting っていうのはこの場合 Showing, Demonstrating, Expressing なんていう単語に置き換えても OK です。とにかくこの歌が伝えようとしていることは何かっていうと Good things in your life。 あなたの life の中にある Good things にフォーカスしている歌なんだ。特に When things aren't quite going anywhere。 この Things は状況なんていう意味です。例えば久しぶりに会った友達に Long time no see! How are things? How are things? 日本語に訳しにくいんだけど Thanks っていうのは、まあ、今までどうだった、あなたの状況ってどうだったみたいな意味です。それに対して例えばうん、すべてうまくいってるよ。 Things are going well。 Things are going well。 うん、すべて順調にいってるよなんていう会話をしたり、または things の代わりに it に変えて How's it going? How's it going? この go 行くってよりも進むなんていう感覚でよく使われるんですが、仕事のプロジェクトだったり学校の勉強だったりいろんなものを指して How's it going? どんな調子？うまくいってるよ。 It's going well. It's going well.またはうまくはいってないんだけどなんとか進んでるっていうニュアンスで It's going, it's going。 その時表情が大切で It's going, I'm managing みたいな意味を含めてなんとか、まあ、やってるよ。 It's going、 またはもう全然うまくいってない。 It's going nowhere, it's going nowhere。It isn't going anywhere. It isn't going anywhere.
when things aren't quite going anywhere. この quite は really に置き換えても OK です。not quite, not really. で、あんまりなんていう意味なんですが、とにかく not going anywhere, anyway。とにかく物事がうまくいってない、順調にいっていない、そんな時にあなたの life の good things にフォーカスしよう。そんなメッセージが含まれています。I hope you guys enjoy it. I hope 何だったといいな、そんなことを願っています。どんなことをかっていうと、You'll enjoy it. ここ、will つける人もいるし、つけない人もいるんですが、とにかく You'll enjoy it. You enjoy it. または enjoy 代わりに like 使う人もたくさんいます。I hope you like it. I hope you like it.この表現って歌だけでなく、例えばレストランでウェイターさんやウェイトレスの人があなたが注文した料理を出す。そんな時にさらっと enjoy なんていう人もいれば、I hope you enjoy it. I hope you enjoy it. または I hope you like it. なんていう人もいるし、プレゼントを誰かに渡す。そんな時に I hope you enjoy it. I hope you like it. なんていう場合もあります。本当にいろんな場面で出てくるフレーズなんですが、では本題の歌一部なんですが、聞いてみましょう。I never thought that I would find a way out. Never は not のとても強い強調した形です。I never thought. そんな風に思いもしなかった。これ did not に変えると I didn't think that 何々。この that はさっきの that と違って I didn't think または I never thought that. That で今から私が言うことをまさかこんな風になるなんて思ってもみなかったって感じで、そこの that ってシグナル送ってます。 I never thought that。 聞き手としてはその that を聞いた瞬間に、うん、何を思いもしなかったのなんていう風に少し構えることができます。 I would find a way out。 way というのは生き方なんていう意味があるんですが、 find a way、 生き方を見つける。どんな生き方かっていうと way out。 さっきのなかなかうまくいっていないその状況から out、 抜け出すことができるなんて思ってもなかった。 I never thought that I would find a way out. I never thought I'd hear my heart beat so loud. ここで that 省略されてます。また I'd はさっきの I wouldの省略版なんですが、とにかく I never thought、 もうこんなこと思いもしなかった。 I'd hear my heart beat so loud。 私のハートがこんなに高鳴るなんて思いもしなかった。 hear 何々 do の形で何々が何々するのを聞くなんていう、まあよく出てくるパターンなんですが、とにかく hear my heartBeat so loud. Loud っていうのは、まあ、うるさいとか大きな音なんていう意味なんですが、そんな風に胸がもうドキドキする、胸が高鳴ることを、まあ、聞くなんていう意味なんですが、まあ、そこからちょっと訳してこんなにも胸が高鳴るなんてそんなこと思いもしなかった。自分がもう絶望的な場所にいた、そこからこんな風に立ち直るなんて、こんな風にまた胸が高鳴るなんて思ってもなかった。 I can't believe、 この後に that また省略されてます。 I can't believe there's something left in my chest。 この something left というのは your heart に置き換えることができます。まあ、この場合私のハートなんですが、ハートが broken していたので、まさかこんな風にハートのかけらが残っていたなんて思ってもみなかった。 But goddamn, you got me in love again。 でも実はまだハートのかけらが
残っていて、今こうやって感じることができるイエーイっていう歌です。ではここの God damn、 スペルと発音ちょっと違うんで気をつけなきゃいけないんですが、 God damn、 N の音発音しません。 God damn、 God damn。 日常会話、歌、映画、ドラマなどのセリフで本当によく出てくるんですが、いろんな意味に変わります。 God damn って Oh my god と同じようにポジティブにもネガティブな意味にもどちらにもなります。この場合はポジティブな意味です。つまり When you're amazed, when you're surprised, when you're happy, when you're relieved、 もう嬉しいっていう気持ちを込めて God damn、 マジで信じられない、嘘でしょみたいな、そんな感動を表しています。逆に When you're annoyed, when you're angry, when you're frustrated、 そんなネガティブな気持ちが起こっている時は God damn、もう嫌になっちゃう、そんな風に使うんですが、この曲はポジティブに God damn、 また声に落ちちゃった。ちなみに God damn ってスラングなので、あまり公の場で見知らぬ人の周りでは使わない方がいい言葉なんですが、 God damn って God を抜かした damn だったら、まあ使ってもOKかなっていう気がします。 God damn と damn は damn の方が少し、まあ、いい言葉っていうか少し悪さが減ってます。やっぱり God を公の場でそんな風に使わない方がいいっていう人がいるので、そういう人を、まあ、offend したくないっていう人は damn とか Oh my gosh なんて使うんですが、とにかくこの歌では感情を素直に正直に出して、ありのまま出して God damn、 God damn、 ただ日常では damn、 damn なんて使う人たくさんいます。 Dua Lipa この歌を歌い終わった後にこんな風に言います。 Nice one guys. That made me feel a little warm and fuzzy inside. Alright.またまた英会話で使えるフレーズたくさん出てくるんですが、まず最初に Nice one、 あ、いい感じだね、よくできたじゃんみたいな感じで Nice one、 または Nice の代わりに Good one なんていう人もたくさんいるんですが、いい感じで歌えたねってことで Nice one、 そして That makes me feel warm and fuzzy inside、 Warm and fuzzy の Warm は温かい、そして Fuzzy っていうのはふわふわなんていう意味でよく使われます。例えば柔軟剤ってありますよね。アメリカでダウニーなんていうブランドの商品があるんですが、ダウニーもファジーと同じ意味です。ファジーダウニーって soft and fluffy、 soft and fluffy、 つまり柔らかくてふわふわ。この歌を歌い終わってとてもいいポジティブな気持ちで胸がいっぱいになってるDua Lipa が It makes me feel warm and fuzzy inside、 warm and fuzzy inside、 そんな風に今私思ってる、感じてるなんて最後に言ってます。 But goddamn, you got me in love again。 ぜひみんなオリジナルだけでなく、もうとにかく私は Tiny Desk Concert のこのスペシャルバージョンがおすすめなんですが、聞いてみてください。Tiny Desk Concert のリンクは下の概要欄に載せておきました。ぜひ check it out。 Alright? ってことで Thank you so much for watching. I'll see you next time. Bye!